Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Rasma dia manami inanami salahutna adorang sotabuka parminggota di manoguton taparade maroha nang pikirata lahoma muji di bata martangi yang nahohom mahita.
Amin. Mari dihita sian buku de nomor sia ayat sada dua do ayat onom pupuji holong ni. Mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ali Jehovah, waholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaunmu. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, naung doho dohami di halo mohon roham,
marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim turohanami asa hutadahami ho. Jala asa hutangihon hami suarani anakmu. Jala asa hujalo hami tu di parbadia. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hata tangihon hamuma patik di minggu sadarion ima patik paduahon dohot lapatanna songonon ma tarsurat isi dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di torunitano yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohat tadi bata, jala ikon holong rohat tadi ibana. Asadang jadi iba marsoba, tu sombaon, manang tuganaganan, mangido hanguluan siani. Jala dang jadi oluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon. Jala dang jadi posroha di ugasan komitan. Ido yang gosahatna, atong rak mangidugugo mahita tu debata laho manggulaho naho bar tu patiki. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaho naho bar tu patiki. Amin. Dungasay dosa ulaning malungkot kami sungon hapasi ayas mo di baludari Tuhatok maho mamuri rohani ayas mo di baludari say bagas mangukur mo tumuali ay namalung di sungon hapasi ayas mo di baludari Tatopot ima dosanta nagodangi di juloni debata
martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo naso hatu dosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisiyay, narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akka nahuulahami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narway, nang sian pakatayon nami na soture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami, natama situtudo hona uhum hami ala ni dosa nami. Alay, natarsosol bagi do hami nuaing ala ni asi maruham di hami. Ale di bata nami, pardenggan basa jala para si roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suru mato di perbadia tu roha nami bi. Asa tarbahin hami mangoloyho di bagasan hatigoran, dohot habadiaon, gabesahat hami, tuhanguluan naso rasuda, na pinarbagabagam diak kana porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa, para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibayad tu hita tobar tu akka dosata, jala dang dibalosot tu hita, obar tu akka hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna, asini roha ni Jahoba, yaka na makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Suara nama Tuhan,
Tajahama hatani debata di minggutan sadarion ima na dienet sian Johannes bidudua mamuka ayat sada rodi ayat 10 sada. Tajahama marsoring-soring di ayat 10 sada rap mahita majahasa. Songonon matar surat disi. Dungi patuluarihon adong mana marbagas di hutakana na diluat Galilea jala disima inani Jesus. Alay dohot ma Jesus tapon akasisiana pio tu pestai. Jadi dung hurangan anggur na sida nina inani Jesus madok ibana. Dang adong anggur di nasida. Lain na Jesus mamandok ibana. Marhua ho tuau inang dang do pero tikik. Dungi nina inanaima madok akaparhobas. Manang dia dohonon na tuhamu bahen hamuma. Lain mangihuton adat pargurion di halak Yahudi. Adong madiri di si onom gusti udon batu. Siat-siat dua roh di tolu pote. Dungi nina Jesus madok nasida. Gohi hamuma akagusion aek. Jadi gok situtuma dibaen. Taos tidok use tu nasida. Tahui hamu masiani. Dungi buan hamu tu induk muna. Jadi di buan nasida ma. Alai didai iduk ni akaparhobasima aiki naung gabi anggur. Jala dang diboto harorwanna. Ai holan akaparhobas nama nahui aikido ubotosa gabi dijoma pangoli. Jadi nama mandok ibana. Saluhut jolma mangalehon parjolo anggur na dumenggan. Dumpe butong halak asa dilehon na humurang. Diaho dipeopo do anggur na dumenggan ro dinuai. Rapita asa ima tadda na parjolo na dibahen ni Jesus di hutakana na di Galilea. Papatarhon hasangapon nai gabi porsea ma akka sisianna di ibana. Ima sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tahatidak kumaha porsiaw tay so nahinatidak unidongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hantu dosan natu mapalangit dohotano au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imanan itubuhon ni si Maria nagabi-gabian siyan todi porbadia adorang suhabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetar pajal do ibana di hao pinarsilang
na tuat tubaw na toru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hundul tu siamun ni debata Jehova, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia dito di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na maddo, mulak mangulu do sugot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na suras suda. Amen. Oras madihita saluhutna amanginang. Titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 10 Januari 2025. Sekolah Minggu 26 Januari 2025 mulaut tama parmingguon tu sekolah minggu horong sada horong dua dohot praremaja. Today yana kota sekolah minggu asaroma tu parmingguoni. Bonataon, patu pauni huriat tado ibadah Bonataon 2025 dohot launching tahun transformasi HKBP 2025 hari Sabtu 25 Januari 2025 pukul 10 WIB. Today padita dohot keluarga, padita pensiun dohot keluarga, parhalado dohot keluarga, perhalado pensiun dohot keluarga, panggelis HKBP Rawamangun, Dewan, Seksi, Pengurus Kategorial, Badan Audit, Yayasan Sinantam, Komisi Beasiswa, Panitia Gerhana Mensen, dohot utusan wik, ganup wik dua halak, nyudang madohoti ibadahi. Rapot Huria, Rabu 29 Januari 2025, masuk pukul sia WIB, di patupa huriat tado rapot huria laho membahas dohot manotopon program dohot anggaran tahun 2025. Today perhalado parar tahun Dewan Seksi Komisi Beasiswa Badan Audit Panitia Gerhana Mensen dohot Yayasan Sinantam asa mangaradi akabahan laho dibahas di rapat huriai. Jala sudi peserta rapoti asa hadir tepat waktu. Ibadah paberhaton dohot paujakon preses. Minggu sadarion 10 Januari 2025 pukul 8 WIB maringanan di gereja HKBP Resort Taman Mini Jakarta Timur di patupado ibadah paberhaton dohot paujakon preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Sian Pendeta Bernard Manik, MTH, tu Pendeta Olongan Nainggolan STH, Pandita Resort Pendeta Bandar Suburian MTH, Utusan Sinode Distrik Sintua Sudirman Hutapea, Jala Katua Parartaun Sintua Jackson Pangaribuan, Persirohot do diacarai, tongon ungkapan kasih tu preses, tapatu pado papungudana lao tapasahat ima ungkapan kasih marhite kotak, oti nata parade di joloni pitu gerejata. Titing naing marbagas, titing paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagason ma William, Alfredo, Tambunan, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kampung Ambon, anak ni Amata, Adolf Richard Tambunan, Nahinan, tubuh ni Inata, Tince, Agustina, Boru Pangaribuan, dohot Orwana, Bulan Nauli, Boruta Barat, ruas ni HKBP Resort Duren Sawit Jakarta, Jakarta Timur, Boru Niamata, Sintua Tulus, PS Huta Barat, tubuh ni Inata, Eugenia, Borsihaan, pamasuk-masuon hari Sabtu 25 Januari 2025 di Gereja HKBP Resort Duren Sawit Jakarta Timur. Tuhatama nama masuk-masuk parsaripeon nasida, gabe parsaripeon nadenggan, di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Ruas namoding sada na di hari Kamis 10 Januari 2025 nunga jumolo moding sahalak ama
Hendrik Parsaulian Siregar, umur 50 tahun. Pinabaluhon ni Inata Yanti Rosdiana Borusihan, alamat Puri Bintara Regensi, Blok C, nomor 12, Bintara Jaya Bekasi, Wik Penggilingan. Tuudian hari Jumat, 17 Januari 2025 di TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur. 2. Nadia hari Jumat, 17 Januari 2025, Nunga Jumolo Moding Sahalak Ina, Ratna Boru Panggabean, umur 60 tahun. Pinabaluhon ni Amata Immanuel Pardamaian Antonius Siahaan, alamat Jalan Taruna Dalam 2, nomor 20 Sada, RT 2 RW 10, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik Kayu Putih, Kapling Polri. Tuhatama na mga lehon gogo, dohot pangapulion di keluarga na tinadikon. Pelean dohot aka udut ni buah-buah, tajahama di arotas titing nang pinarade ni Huriata, di pasu-pasu di batama aka barita masa, dohot ulaon aka sipatu pauta, pahen sangap di guarna, songonima titing di Huriata, Minggu Sadarion, Mauluyate. Maredehita laos taparadema piliata. Kamu saluhut karaja,
dameni di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion di bagas joro ni Tuhata songoni namanghihuton parminggota melalui live streaming manang di dia pehita barita nauli na sahat tuhita di minggu paduahon dung Epifanias nienet do sian buku Yesaya bidu 62 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 5 songonomma didok disi takasma tapaihud-ihud. Alani Sion dang tarbahenau sip jala alani Jerusalem dangulo au popomam pai mabisar hati goranna songon sodang ni mataniari jala hatuaonna songon sulu-sulu na marsigorgor. Jadi idaon ya kabangso parbeguma hati goranmu jala saluhut akaraja hamuliaonmu jala ikon margoarhon goar nai baruho si pabuaon ni pamangan ni Jahoba. Jadi gabe tupal hamuliaon maho di tangan ni Jahoba. Jala tupal harajaon di tangan ni debatam. Dang be guaron ni halak ho na tinadikon. Jala dang be dohonon na tutanom. Halongonan ay guaron na maho hasuluan ni rohaku do ibana jala tanomi naung marharajaan doho ay lomodo rohani Jahoba midaho jala marharajaan tanomi ay songon rikot ni doli-doli mangaririt na marbaju songonido rikot niaka anakmu mangalului ho jala songon las ni rohani panguli mida na niolina songonido las ni rohani di batam mida ho ido sahat ni turpukta najulu amanginang niingot dope songodia kedisiplinan songodia ketegasan songodia koras ni natua-tua mangajari mamicang akka ianakonna molo sala yanakonnai bahkan molo nang terbang ulaunna naso denggan boido sadanatoras manguhum ianakonnai dilicing doi na tua-tua na jolo siadong do di bay licing-licing ate di bay may sian lili dirahut dungi adong dope sian hotang bahkan adong do na jolo na tua-tua lilibas do yanakon na dipaspas molo sala taboto do ramang do inang kopel ni tentarai ido ban
mangalibas. Aci doy kan? Olo do sipata molo diuhumi ba dilicingi ba Roma tu bagas roha na soholong do rohani bapak konnai tuau na soholong do rohani oma konnai tuau hape anak na doau alai dung sidung dilicing dung sidung dilibas dung sidung diuhum hita bitor dihaul do muse didokma dang nasuguro hakku tuho anaa holong ni rohakku doi asamu bahu asa lam tudengganna ngulum gabe muba ma pikiran ni danaki na madok nakanin di bagasa rohana na soholong rohani na torasnai dung dihaul na torasnai dung diduk tu ibana songoni didok ibana mamuse tu bagasan rohana salah do hape hau au do na salah holong ni rohani amokido hape holong ni rohani inokido hape iban na dipicang au sianaka ulauku na salai sianaka ulauku na sodenggani asamuba jala unang huulahu ni alay naing ma huula akan nadinggan gabe dapot ma parsaulian di bagasan nguluna asalaw sungonido amang dohot inang ima nataida tudusan na gombaran parsauran ni debata holong ni ruha ni debata tu bangso na bangso Israel nani asian nai sipata Suhardo tu pikiran ni bangsoi sipata Suhardo tu pikiran ni Jolmai puasa diuhum debata bangsona puasa ikon terbuang bangso na pinilit nai jala puasa luaso ni debata ima ditindas dijajah bangso na leban ima bangso na niasian nai alay disima ikon au honota disima nang idauta amang dohot inang iya debata ima debata parholong roha alay taingot di sisi na asing ia debata partigor do ibana perholong roha do ibana dia kanaulo rotu ibana dia kaulo na mangauhon ima akadusa pangalasyon na alay uhumon na do akka na mangulahon na Solomo ni rohana uhumon na do akka na manipil siandalan na uhumon na do akka na menduakan Tuhan di dalam hidupnya alay taida naking puasa ikon diuhum pangajaran mamicang asa tudenggan na ngolu ni bangsonay asa tudenggan na ngolu ni Jolmai hurian itu hatta di bagasan tikyon ima minggu
paduahon dung Epifanias. Dia rahod duhita asa marnida hati guran ni debata ng patar Epifania hapapatar. Ditugihon marnida hati guran ni debata ng patar songon nanidok na naking bisar songon sodang mata niyari jala hatawaon na songon sulu-sulu na marsigorgor. Di ayat sada naking taida disi. Dungi diuruti mo di ayat 2, jadi idaon niya kabangso parbegu ma hati goranmu. Bisar do hati goran ni debata. Songon mata niari marhite dang dipasupu debata bangso Israel na dibagasan parhatobanan ni bangso Babil. Alay dibagabagahon jalanung nga sahat bangso Israeli tu Jerusalem ima songon bagabaga ni debata. Jala dibagasan pemulihan ima nasida marhite turpukon. Laho marnida kebenaran firman hasitongan ni akahata na pinasahat ni akapanurirang tu nasida dinang mulak nasida tu Jerusalem. Atong dia mah nanaing dohonon ni turpukon tu hita amang dohot inang. Naparjulo sahali na yung dohonon na do dang di halomohon debata mago akka na pinilit nai. Sa diula bangso Israel do akka na chat. Alay marpangulahi do rohani debata. Di paluas debata do na sida tartaban ima bangso itu Babel. Alay ditahi debata do parwarhon nasida dang tarbain sip ibana lidok naking dibagasan turpuktay dia sadai ala ni Sion dang tarbain ausip jala ala ni Jerusalem dangolo au popoman dangolo sip ibana dangolo popoman ibana alay sa diluluy bana do dalan buha patuduhon holong ni rohana tu bangsoy buha asa mabuan bangsoy muse mulak tu Jerusalem. Los ido ng amang inang nang taida ng dibagasan nguluta di sa taon na salpu taon 2024 tung ragam do akapangalasyo tadia do pani debata tung ragam do akaulaon naso hinalomohon ni debata taula tung ragam do panipilon na taula dia do pani debata alay taida mamang do inang dipabisar do mata niari tuwakka partigor dohot tuwakka parcahati denggabe didok holan di raumang momma di pabicar mata niari ala halakodo partigor molutu sadu dang pola ala parjahat doan holan di raumang unomma nilen udan ala disodo partigor molo tu sadui dang pola alay di pabisar do mata niari tu sudi colma dilehon udan do las niari disarihon ngoluta songon tema tahunat tanah tahun nasalpu diajak kita bagaimana Allah mendatangkan kebaikan bagi semua orang songoninang tuhita ditugihon mangulahon mendatangkan kebaikan bagi semua orang.
Jalaido nata jalo di bagasan ngolutta sahat tu bagasan sadarion. Jala saya disuruh doakan aposona majuhon hamubaon ni roha jala asa mulak tu jauh bah. Jauh-jauhon saya tong marsaringar di partikiatan waing marhite akan aposona marhite hatani debata anggiat mulak kita tu debata jala marpanguloyon dia dopan ni debata holong dorohana tuakan naulo rotu ibana jala tuakan naulo mangauhon dosana jala tunaulo paubahon rohana. Alatai dan nakingamang do inang hasitongan ni debata dia akan menghukum orang yang tidak taat kepadanya, orang yang tidak setia kepadanya. Dang pola hadua ni jalo otta di haroron Yesus napa dua halioni di portibi peta jalo do uhumani sian debata. Dan itu tidak hanya sebagai ofium menakut-nakuti daun. Karena firman Tuhan itu adalah ya dan amin. Setiap orang yang melakukan hal yang berkenan di hadapan Tuhan, dia akan mendapatkan sukacita di dunia dan juga pada kehidupan yang kekal. Alai diakkah naso mangulahon lomoni rohani di bata marhite hatana songon bangso Israeli hona uhumando asa disido berlaku hasitongan ni di bata tidak bisa dibeli dang bodi tuhor songon si Simon jamitatan dari minggu yate nang dituhor asiasi ni di bata nang dituhor si lehon-lehon ni di bata tidak bisa. Aimolo asiasi haris ninna itu tidak bisa dibeli. Itu gratis. Molo boy do dituhor dang asiasi. Dang silehon-lehoni. Dang harisi, dang anugrahi. Simon mencoba untuk membeli yaitu haris karunia Tuhan yang diberikan kepada Petrus dan Yohanes. Dibering ibanat tong hola ditumpangkan ima apostel Petrus doho Yohanes akan atoropi disonggopi tod di perbadia jolmai. Dungi di dosi Simonima lehon tuawi. Adong do hepekku ale lehom mahuaso itu au. Asa disido nakking amang dohot inang. Ditogihon dohita marhite turpukon na parjulo di halomohon dang di halomohon debata mago akka na pinilit nai. Say tarpaima do ibana. Say di jauh dohita tuhamu baon ni roha. Tarpaima ibana songon ama na paimay mahon anakon na namagoi di Lukas 15. Dung di ida amanai mulak anak konnai sian na daw ditatap di luar ni gerbang dope ala ditatap amanai ma anak konnai sian bagas nai dang parjul anak konne marlujung alai amanai do parjul marlujung madapoton anak konnai di haul ibana di lehon titin tu ibana jala di lehon baju kebesaran sebagai tanda sukacita. Anak na namagoi gabi mulak muse. Ima gambaran ni ngulutta nang daw siyan adupan ni debata. Napaduahon ditogihon dohita marhite turpukon ima di pay baru debatado bangsona. Debatado na pay baruhon ngulu ni bangsona. Dakuboto amang do inang tayong do pe di halak batak. Adong do istila paajar honin nate. Molo sonari dang dia tusya ka
keluarga naposo ya teh paajarhon. Jadi maaf sekali molodang ture pangalahoni sadaina satabi adong do adat di halak Batak paajarhon tu natorasna ditaruhon tu natorasna dipaulak tu natorasna asa boha asa dipodai jala diajari muse asa ture mar pangalaho asa sumantusido bangso Israeli uju terimas debata di pasahat nasida tu bangso sileban alai dung mopur rimas ni debata di pasuang muse ngulu ni bangsoi jala luar biasa amang doh inang tai dan naking di bagasan turpuk tai ima di ayat tolu didok di sinaking sian na ditadikon gabe hasuluan sian tano halongonan gabe namar harajaan jadi dakola jolma di uhum debata alani pangalaho ni bangso Israel alai doho do tano di uhum debata halongonan alai didok nakin sian halongonan gabe marharajaan jala dilehon guarnai baru tu nasida ima hasuluan ni roha ni debata gabe tupal hamuliaun jala tupal harajaun ni debata mahita ido nakin didok de tolu ayat opati jadi gabe tupal hamuliaun maho di tangan ni Jehuba jala tupal harajaun di tangan ni debatam dang begoaron ni halakho na tinadikon jaladang bedohonon na tutanom halongonan ay guaron na maho hasuluan ni rohaku do ibana jalatanomi naung marharajaon doho ay lomodo rohani Jahuba midaho jala marharajaan tanomi ditadikon satokin nasida alai gabe dipauba nakanin dipai baru nasida gabe hasuluan ni rohani debata songonima gambaran nilas ni roha si patupaon ni debata tu bangsona si patupaon ni debata tu hita asa marsangap debata debatado na pahosing nguluta amang dohot inang debatado na boy pay baruhon rohatta debatado na boy paubahon rohatta debatado na boy mentransformasi songon tema tahunan di tahono nate tahun transformasi nanienet sian Roma 12 ayat 2 gabe baru mahamu digambarkan songon ima kepompong kupu-kupu sian telur dungi kepompong telur dungi ulat kepompong menjadi kupu-kupu yang indah. Jadi satu hal yang kita lihat mau dung jadi kupu-kupu ibadah dang boy bemulak gabe kepompong dang boy bemulak gabe ulat idealnya seperti itu hidup orang yang percaya idealnya harus seperti itu. Dan gabi mulak kita muse. Tong mak dohonok kusongo si Simon nari minggui. Holan dibaptis do ibana, hola porsia do ibana, alai dang digohi tod di perbadia ibana. Ido bana tertai rohana muse, mangulahon, mangalului pangomoan, imam mabahen, ya hidup kerohanian menjadi komersial. Komersil alai di bagasan turpukon naking di batado pahosing sian na marsak gabelas rohata sian na tangis gabe mekkel hita sian na jukatinan rohana gabe burcu jadi molo adong akaya nak kotai na sa mabay tangis soinang ya unang sumurut to martangiyang unang dokon ay nang margugo paubahon rohana
Hape ngaudok nian padita rotu je menang yakon. Hape dang bui paditai paubah rohana. Memang bukan manusia yang mengubahkan hati manusia. Dang colma paubahon rohani colma. Sotung tado amang do inang. Alani jamita ni amat tapaditai. Mana alani paditai. Gabemu baru hakku daung. Tapi karena kuasa roh yang mengubah hati kita. Molo marsa kita satabi amang do inang ditongani bagasta. Aka amatta, aka inatta. Nabakol rohana romar parsauran tu bagas joro ni debata. Saya tetau giho nate. Beta mar minggu na aho majo. Beta mar minggu nungga nama saya na tanggal 25 in nate. Itak nibe. Nate. Seterusnya tanggal 25 man muse. Ya, Kristen kapal selam ya. Molo riko muncul, molo dang tenggelam. Ya. Unang sumurut to manogihon. Tetap to gihon. Kebenaran harus dikatakan. Nang pehira so marlapatan. Alay di batado na mangula di bagasan ni Tuhan yang akan bekerja. Dak kita na mangula di si paubahon segala kondisi, situasi hidup kita amanginang. Molotumpe akka adong dongate say marsuguni roat ita. Talehot tangatta alay di padao tanganna. Tapatuduhon mekkel hita di padao buhina. Udang taluho. Jangan kalah. Tuhan akan bekerja mengubah hatinya, mengubah pikirannya menjadi damai sejahtera. Amin. Tidak ada kuasa kita mengubah hati manusia. Ale martangiak ko. Jangan unang sumurut, jangan undur dari kehidupan ngulu partangyangonmu. Do sudah kondisi nata adopi amang do inang di parsahito tai, di sitaunot tai, di parukilot tai, di hamaulon ni perekonomian nata adopi di bagasan tikion. Idoban na di do halak batak ngulun songon sorhani pada tido. Tidak selamanya kita seperti sekarang ini. Tidak selamanya kita berada di atas, suatu saat kita di bawah. Tidak selamanya kita di bawah, suatu saat roda akan berputar. Karena hidup kita bukan 5 tahun, 10 tahun, tapi kita berharap bertahun-tahun melihat kehidupan anak dan cucu kita. Jalan apa toluhon ditogihon turpukondo hita, amang dohot inang. Molo sengoni balganiasi di bata, paubahon ngolutta atong respotta. Olo mahita melakukan majalo transformasi majalo hamubao ni rohai marhite na majakon todi perbadia di bagasan ngolutta. Las marohata mangulahon hatigoran, las marohata mangulahon asitongani. Baka digambarhon dia 5 naking. Ay songon rikot ni doli-doli mangaririt na marbaju. Songoni do rikot ni aka anakmu mangaluluiho. Jala songon las ni roha ni panguli mida na niolina. Songoni do las ni roha ni di Batam midaho. Wahadu hita las roha. Jadi tabayak ko jo setabi hita mang do inang ditiki hita berpacaran ate. Jadi didok nak kanin songod duli-duli mangariri na marbaju. Ya, sa minggu nai nang pajupang malubo-lubo tarotok niyo nate. Tapi ada sukacita yang sangat luar biasa. Tersongod dia mana yang perjupangan namin non. Barengan segala persiapan, stand, gaya, penampilan itu diatur ya. Diatur. Laho mangaririt si Borwadi. Macerikot. Baulo doon rupani. Aladong di patad dahon. Di luak na daw. Tung tuluari tuluborngin pei. Misalna asasahat tu si borhat do ibana.
imalas ni rohana neng pajupang. Nang pemerdalapat na jolo ate emang do inang mangaririt si boruadi merdalapat do si doli-doli i. Tuhutani si boruadi i martadang dengan gitarnya ya. Ya. Sungoni naking didok dison, songolas ni rohani panguli mida na ni olina, songoni dolas ni rohani di Batam midaho. Gambaran do yamang do inang, songod dia hita di bagasan las ni roha, mangulahon hasitongan, mangulahon hatigoran, mangulahon lomoni rohani di Bata. Adong tahe panguli na solas rohana marnida na ni olina? Adong? Na marsahi do ya teh. Marsahi doi. Tang las rohana mangida setabi amang doi na nyolina. Sugo rohana marnida na nyolina. Na marsahi doi. Karena firman Tuhan mengatakan di sini digambaron songolas ni rohani panguli mida na nyolina ikolas rohani ama marnida ina. Ikolas rohani amatta marnida inatta sorry pada. Bukan kebencian, bukan ketidaksukaan, bukan kebosanan, sehingga mencari yang lain di sana. Alailas roha, songonima amang dohot hinang hita, mengalului debata di bagasan nguluta. Songod dia mengalului debata di bagasan nguluta, ima marhite mengalului, lomo ni roha ni debata, nanaing si ulahonota, nanaing si hanguluhota asa bohari dok naking asa saluhut bangso marnida hatigoran dohot hamuliau ni Jehovah supaya bangsa-bangsa melihat kebenaran dan kemuliaan Tuhan melalui hidup kita. Kulihat di wajahmu kemuliaan Allah, ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Di wajah teman kita lihat kemuliaan Allah di sana. Bukan kebencian ya. Adong hamuliau ni di Bata di bagasan ni iya mangdo inang. Asa omma nang guguta semangatta menjalani kehidupan di bagasan tahun 2025 ini yang sudah kita jalani 19 hari di bagasan Sadarion. Amin martangiang mahita. Tuhan Jehovah di Bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliati madi pasar rohanami Tuhan. Di paluaso hami taripar. Tuminggu padua hondung Epifanias. Dinong patar hidahami. Hamuliaunmu hasangaponmu. Dohok sudi asini roham. Holong ni roham. Nang hujalo hami. Nang hudai hami di bagasan ngulu nami. Tutu songon bangso Israel na jujut manibil. Jujut mabejuk roham. Jujut na sida mangulaw na Solomon ni roham. Los ido gambaran ni ngulu nami sahat di bagasan tikyon. Alay di bagasan ni di pasahat hodo tuhami, di paingot hodo hami Tuhan. Dang lomoro ham. Ima diakka naso ulo paubahon rohana. Ale holong do roham Tuhan. Dia sihi odo hami saluhut akan natinopami. Sa marhite-hite itu Tuhan, marhite ngulu namion naing madipangidoho, boy hami papatarhon hamuliaon mo hasangaponmu, marhite pangulaon nami, marhite natotong hami mangaluluiho, di bagasan ngulu nami, asa disi hami Tuhan marlas ni roha, nang manguduti akka ulaon nami, di bagasan tahun 2025. Tuhan di Batama nami los di bagasan tikyon. Banon nami sudia karuas ni huriami. Sianak kanamet-met na magudang satu nama tua. Homa Tuhan na manarihon na sida. Dang popomanmu dang sipo marnida sudi akka namasa. Di akka ruas ni huriami. Jala homa tututuhan na pamonakon na sida. Disudia ka parukilon na. Disudia ka paraluan nai. Calaho mangurupi nasida, dia kasih taonon nasida, sa di bagasan ni imargugu nasida, laho mamulus saluhut nai. Los di bagasan tikyon Tuhan martangiang hami, turuas ni huriam,
natongon di bagasan parsahiton buanon nami nasida tuho haposan tobing Ferdinand manurung Nyonya Sitorus boru manurung Dumar Rama Bulan boru Hutagalung Nyonya Pendeta Simamora boru Sitorus Davin Sihombing Nyonya Tiana Hutapea boru Pasaribu Anni Ronauli boru Sianturi Situalinda Pangaribuan Pendeta Benhat Pangaribuan Ferdinand Sitanggang TP Simajuntak S Simbolon Nyonya Sinaga boru Simbolon Rumintang boru Hutasoid Situa Bungaran P Siregar Lukas Pasaribu Ebenezer Manurung Rustio Ria boru Sitanggang Nyonya Tambunan boru Hutagaol KM Sihombing Nyonya Silalahi boru Samosir Reinhard Silitonga Binsar Sihaloho Situalas Maria boru Sirait Pantun Huta Barat Josia Manurung Robin Naik Pasaribu Nyonya Huta Barat boru Raja Guguk Folo Daniel Sianipar Irving Abraham Sianipar Balojong Pangaribuan Mangantar Tambunan Nyonya Baster Manurung boru Aruan Situa SP Huta Soid Las Maria Pancaitan Ruri boru Huta Uruk Dohok Sudea Karuas ni Huriam Na subuh guari hami nasida sada-sada jaladang tersurat warna duarta jematon tuho pasat hami nasida Tuhan pargugui urupi cela pasu-pasu aka usaha na pinatupan ni keluarga mangalehon hama malum di nasida dia ka pengobatan nasida penyembuhan pemulihan asiroham Tuhan laos di bagasan tikyon tuho mau pasat hami sudi aka ulaon nami saminggu 7 loon asarapon ho hami mangulahoni calaboy hami marulop-olop marlas ni roha mardongaton ho terpuji maguarmu alani asido dengan nibasam mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tapuji tuhata marhite namarede hita sian buku ede nomor 273 ayat sada dohot ayat namangiut laos tapasahat mapilian paduahon. Yesus Tuhanku Raja Maut, asa mangiut Tuhan Allahku, topot rohaku ingani baik, unang bemasuk asing tusing. Yesus pasang roh
dehon ayat tolu jongjong mahita ayat 4. Tangyakon ma peliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhur selehon-lehon na dinggan dohok na saulibasa na moliutus kupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo mega beuap na husus di jolom pasu-pasu mejala ramoti asa huparhaseak kami pilihanon pati bulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penerbadia magwarmu, sero maharajaonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na merdosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala dipasaurhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu marihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Itu hartai
Salhot rojong jong tu pasilangi Tungali uras di udar naik Sauduran holo Tuhan naik Aiya sodi pagudari Iya so malum ho Ibai mudar di Tuhan naik Ai nang sak sak bajum songon